Voilà, an domat wëllkomm zu mengem éischten Video vun Mario Kart 8 vun der TL Community. Dës Kéier probéieren ech mol mat engem Video wou ech ronderëm schwätzen an ech kucken an engems wéi d'Qualitéit ass. Kucke mer fir d'éischt och d'TL Community déi et zënter engem Mount gëtt. Hei si mol d'Resultater dovunner, wéi der gesitt zimlech aktiv an och elo déi lescht Woch extrem. Hei ass emol nach déi Woch C, do gesitt der 6 Lëtzebuerger, besser gesot och nach de Wikinger dobäi. D'Woch 3 huet de Wikinger da souguer d'Lëtzebuerger geschlo gehat. An hei ass dann déi Woch 4, wou ech souguer missen zwou Fotoe maache fir dat all Mënsch drop kënnt. Ganz wichteg natierlech 10 mol 77 op de Plaz 7. Sou, a lo kucken kucke mer einfach de Video. Et sinn ëmmer esou zwou bis 3 Courssen, déi ech iech weise pro Video, wann dat hei sollt gutt ukomme bei der Ekipp. An wat gëtt ze erziele bei TL? Bon, mir hunn vill Mem eng Partie Membere si besser gesot gaang an et sinn der och awer neier dobäi komm. Et ass ee Sam gaang, et ass ee Sam komm. An mir hunn och elo de Leo, dee kennt der vläit nach, deen huet Mario Kart 8 sech kaf an e wäert elo och aktiv matspillen. Hei an der Community probéieren ech natierlech och ëmmer opzehuelen, wa mer esou 6, 8, 10 Leit hunn. Hei ware lo dee Moment 6 Leit de Méinden Owend dobäi an kucke mer eis dat einfach mol un. Voilà, do kënnt de perfekte Snipe vum Yann, deen iwwregens hei als TL Keks ronderëm fiert. De Grond weess ech bis elo nach net an déi aner wossten et och net. Mee egal, et war e gudde Snipe, do konnt den Donkey mat der Schnëss net vill maache mat de Bananne. An elo kënnt eng Pro-Zeen. Natierlech pure Skill an deem Spill, wéi der wësst. An voilà, sou gewënnt een da géint den Jon mat Lack. Pure Skill dat do, wéi gesot. Offen mol leeft lo net TL wéi aner Leit dat jo scho gemaach hunn, wann se dann net gutt Punkte gescored hunn. Dat war dann déi éischt Course an dann lo niewebäi och nach bëssen Informatiounen déi der mat op de Wee kritt. Et gouf jo och schonn am Chat bësse ronderëm geschwat fir sech am Real Life ze treffen. Den 23 August organiséiert Videogames.lu een Gaming Café owes zu Koplescht. An dës Kéier ass et natierlech de Versuch, dat mol d'Lëtzebuerger, also vun TL souzesoen, dat mer mol kucken, méi Leit do ze hunn. Well bis elo war just den Nick een, zweemol do an et wär wichteg, wa mer och mol einfach als Clan do giffen optrieden. Wéi gesot, den 23 August. Ech hunn am Forum e klengt Topic gemaach, dat ass hei an der Beschreiwung. Mellt iech do wann ech gift un. Wat méi Leit sinn, wat mer och dann en extra Dësch kriten. An d'Zil ass et einfach, mir gesinn eis mol am EL eng Kéier. Mir, de leschten Treff war am Dezember. An jo, ech hu jo e bësse mat Videogames elo och nach um Hutt, dowéinst wat d'Leit sech mellen, dat mer och en Dësch méi zur Verfügung gestallt kriten a sou. Vun dohier nëmmen umelle wann ech dierft kucken sech deen Owend do fräi ze huelen. Dat geet um 6, 7 Auer un an geet bis zwou, 3 Auer an der Nuecht. Natierlech muss een net de ganzen Owend do bleiwen. Wann dir just zwou, 3 Stonnen da gift kommen, dat wär och schonn Ideal. Mer hoffen natierlech dat eise Wikinger dobäi ass, de Boske, dee kënnt jo och déi Zäit erof. A wa mer scho bei der Zäit sinn, den nächsten RL-Treff wär vläit op der Fouer, wou mer e bëssen diskutéiert hunn. Wann d'Leit Interesse hunn, diskutéiert dat of nach ëmmer. Ech kucken am Forum do och nach en Topic dozou ze maachen. An dat ass héchstwahrscheinlech dann och schonn an der Beschreiwung, wann dee Video hei eropluet. Gamescom, wie geet do alles mat? Mir hu bis elo de Steven, dee seet geet mol donneschdes, den Nathan gammelt vu mëttwochs bis sonndes do mat. De Chris geet mat sengem Brudder och donneschdes an den neie Sam, muss ech jo elo nennen, fir dat do keng Problemer opkommen, deen ass och warscheinlech donneschdes da vläit do. An hei gesitt der och meng Pro-Skills mam Boomerang, wéi ech einfach elo zwee Leit net kann treffen. Nujee, den Yann ass zimmlech gutt ënnerwee gewiescht op der Plaz. Déi zweet Streck wou en zimmlech gutt ënnerwee war. Natierlech och, mir probéieren nach CVs aktiv matzefueren, mee et ass kee Geheimnis, mer gewannen net vill. A menger Meenung no probéieren ech elo och fir déi Community einfach dat Fueren hei zesummen, dat ass méi relax, mécht méi Spaass, fannen ech emol bis elo nach. Ech mengen Dir sidd och der Meenung. A mat Hëllef vun dëse klenge Videoen, déi normalerweis keng 10 Minutten daueren, soss kuckt kee Mënsch se och, respektiv dir hutt wahrscheinlech schon ausgemaat an wann ech hei ronderëm lallen. Kucke mer mol wéi dat ukënnt, vläit interesséiert et iech och an engems dann ze kucken. A souwisou et ass elo mol en Test och fir d'Qualitéit. Do kënnt dann déi lescht Streck. Voilà, d'Mies kuck erop an do ass se. Natierlech och d'Idee Skype Calls mat eran ze klaken hei, wat natierlech mam Schneide e bëssen kriddeleg gëtt. Mee wann et iech dat hei gutt gefält, dann musst der mer Bescheed soen, da kucken ech eng Kéier mat Skype Calls a sou. Natierlech muss dann do manner oder vläit och méi gebläert gi fir de Leit däitlech ze maachen, datt dat Spill pueren Skill Rape ass. Bon, dat do war natierlech Skill. Wéi der dat gesitt, dee perfekte Snipe, do konns de jo bal net dolaanscht schéissen. Ech betounen dat Wuert Skill, well jo Leit der Meenung sinn, dat Spill ass esou wichteg, dat se de Clan musse leaven an och Drama, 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 obwuel se och zwou, dräi Woche virdru gesot hunn, Nepp, ech maache mer net vill aus Mario Kart 8. Mir perséinlech geet et méi ëm de Spaass bis elo an ech fannen och, och wa mer vill verléieren, Teamrape Aktiounen sinn ëmmer manner do, et ass méi agreabel mat der Ekipp ze fueren, och wann den Nick hei elo ronderëm leckt op eng Kéier an do ass een net capabel mam Boomerang eens ze ginn, oder vläit dach, de Joé hunn ech nach getraff krut, dat war den Revanche fir déi Red Shell. Ech mengen op där Streck hei krut Dir och Disconnect, wou der grad gesinn hutt, deen ass zimlech do, ass emol net ausernee geholl ginn, ass einfach um stoe bliww. Dat ass leider bei him och esou e Problem. Voilà, do ass erëm e Boomerang, 6 Leit, 1000 Boomerangs, mä Kader 8, méi ass do net ze soen am Fong. Geet elo an déi lescht Kéieren hei, hëlt een d'Item, hëlt een et net? Natierlech hëlt een et. Déi Green Shell do natierlech erëm den Doudball gewiescht, mee d'Spill huet eng Kéier gutt gemengt. Ech soen dem Chris Merz op der Plaz, deen hëlt den Luca hei auserneen. Da kënnt de Versuch, jo, jo, dat gëtt gutt, zwee, nee, vläit awer net. Blue Shell awer ginn, gutt. Chance gehat erëm an engem CW wär dat do déi zéngt, zwieleft Plaz ginn, wa mer 5 op 5, 6 an 6 gefuer hätten. Dat war et op dëser Plaz vu mir. Ech hoffen, mäi Gelolz huet iech interesséiert. Wann net, löschen ech de Video natierlech erëm. Et war e Versuch derwäert. Bis déi nächst Kéier.